Itu betul, ambil, ambil, ambil. Iyo, tu dia tak tahu kan. Ya, kan? Ambil pembuka. Iya, kan? Iya. Tengah kau ini kan? Ya, ada gabungan aja ya. Wah, sakti apa, Win? Enggak, sabalun nunggu lama. Oh, yang lah biaso indak apa. Oh, ilmu mati muka dah banyak nanti pun. Yang langsung jadi pejabat, banyak nanti. Memang ada. Bangun dulu. Kalau ada tahan, boleh, boleh. Kalau di bawah dia tu. Ah, kalau gitu boleh. Dia boleh apa, apa main tu, dia. Asli, asli. Ya, kalau Uman bukan bola nak masuk. Mana dia? Mencari ke mana, mana?